I nos ta pasa mesora pa evento di Deragai for di Rooi Kochi den Kunuku di Zuid, kaminda un públiko grandi ta presensiando e baile folklóriko ku bon músika i kuminda. I un felis anochi na Gianni Besseling ku ta miembro di komishon organisadó di e evento aki. Jesselyn konta nos kon ta bayendo ku e selebrashon ei banda. Bon nochi, ami ta Gianni Besseling Koolman. Aki nan nos ta selebrando nos dia di San Juan. Aki nan nos ta bayendo dushi dushi di famia Koolman, henter famia den nos kunuku. Nos kunuku ta hopi dushi. Nos ta selebrando hopi aña kaba nos dushi fiesta di San Juan. Biba nos kultura, biba Aruba y tambe nos tin un sorpresa awe. Nos tin nos Minister di Cultura, señora Xiomara Maduro. Bon nochi, Minister. Bon nochi, bon nochi. Awe nos ta kinan na cas di famia Koolman, Adi Koolman, kinan den su sabana pa nos disfruta un rato di locual ta nos tradicion Dia di San Juan de Ragay, cu musica y tambe cu e. Claramente e candela ta nos tras akinan tambe caminda ta kima e resto di cosecha nos tur sa akinan nos ta para ariba e tereno e caminda cu semper tin mata tin plantacion y cosecha y mas cu claro awe ta e dia di cual ta haci ta core cu fuku y ta prepara pa cosecha nobo mi ta hopi contento y ta aprecia y pesey tambe awe mi presencia akinan. Na cas di famia Koolman pa gradici nan pa como famia, grupo di amistad, tene bibo locual cu ta di nos di nos. Paso cultura bo tin cu bibe y awe famia Koolman ta kinan bibando nan cultura. Y mas cu claro un feliz dia di San Juan pa henter Aruba. Moadi. Danki. Atami den boso atrobe hopi añas, por lo menos un 60 aña den San Juan. Y mi ta gradici Xiomara, hopi danki cu bo ta cu nos den nos cunuco, cunuco Zuid. Mi ta gradici Gianni. Un mensa y Mili, un mensa y mi gallito que Ey, hopi danki na bosonan, Xiomara, mi ta contento. Bo tin un par di aña cu ta bin ska nos. Danki, danki, hopi danki. Aki nan bos ta wak cu nos cunucu tin hopi plantacion. E maishi no falta. Moadi semper nos a planta y nos a cosecha dushi. Ya, nos fiesta di San Juan ta fecha, fiesta di cosecha. Biba nos cultura, biba Aruba, stima nos cultura, esey ta nos bon. Exactamente, y anos ta un famia cu desde mucha af ta den esaki, dus nos ta inculca esaki tambe den nos muchanan. Anto esey pa e cultura por sigui. Anto tur aña nos ta bin aki na nan, holo el a bira algo hopi grandi, manera cu minister a cabi bisa, amistadnan, tambe bisiña, tur hende di otro parti. Di Aruba ta yega akinan pa celebra hunto cu nos. Dus awe nos ta hopi contento di tin minister tambe hunto cu nos, e ta un sorpresa tambe pa nos. Dus nos ta hopi contento y asina cu nos por sigui deleita mas den anochi hunto cu Tipico Nos Herencia cu ta famia Koolman atrobe. Tambe nos tin un band, Caribbean Band cu nos tin mas oro, dus nos tin full un celebracion. Masha bon y un bon anochi, danki na Telearuba. Ayo!